Tipraland long live! Tipraland ni chini andolon khlai mankha. Bolong le tokre mokosa suru, o besko naina maya. O dophani kokno moito man khalai, o kaiya yang tubui maya, o dophani kok. O hasing le solongni wasong talasi, hake tongwi de tei mailasi, o dophani kok, o dophani kok. O hani joto chini dopharok, o hani bebak. Chwng chini hukumu mukumu no chwng tongna thangnai no, abono gari bo ADC amchaini je election wngna thangwi tongo, a jaga chini kaisa phano vote jate magna ta thangthung, chwng nongni amchaini bo khoroksa MDC rohorna nangnai, jate chini Bharat ni Songbidan ni je kothoma no sawi chini dophani je hamkrai ni kok no saimanani bagwi chwng District Council o nongni amchaini borok ma rohornai, aboni bagwi norok kaham khe samung khlai di. Tabuk te haino tongnani jora liya, tabuk election sapai phaikha, jotono pakri khawi, chang khawi nongkhor bai sidi, chwng dophano phiyoknani bagwi bwswkangni chongmaio IPFT jesa phano ADC o tubuna nangnai, amono ani paithak kok wngnai norokno. Tini IPFT ni Sulaibari Division Committee ni wngwi Debdaro Hatiwasi ni kaisa jogdan sabha wngkha. A jogdan sabha o chini kwbangma political party, hai khe ba chini national political party bai kwrwngjak. Chini kwbangma Tiprasa voter, hai khe ba leaders tongnairok, chini IPFT party ni bana tolobo chini phai jogdan khlai phaikha aro Debdaro hati o. Prai 47 family, prai 111 ni voter, total CPIM, Congress, tei BJP ni wngwi tini chini party ni bana tolobo join khlaikha. Ang khlaio, sudu Debdaro simiya, sara Tripura haste gwnangwi, Tiprasa rok omono tabuk uansukha, IPFT ni bana ni bisingtwi, hai khe ba Tipraland ni chongmani bisingtwi sara Tripura haste ni Tiprasa ni laibuma no tei kwthang khe narwknani bagwi lama kwrwi kha. Abono uansugwi tini kwbangma sara Tripura haste gwnangwi chini IPFT bana tolobo phai tongo. Aboni bagwi tini hai jorao 25 tarik February 2020, tini oro Debdaro o bahai join khlaikha. Ayang no chini Pir Chandra Bazar hai khe ba Rajapur area ni bisingo bahaino prai 49 family, 151 voters, tini chini Sir Mebar Kumar Jamatia ni yang bai khlaino join khlaikha. Omo hai khlaino sara Tripura o no tini join rwi tongo. Aboni bagwi tini ang pandani bisingtwi khlai. O hani joto chini dopharok, o hani bebak nukhung gwnangrok.